señora. Bye bye, señora. Señora, mi tata ken un reaccion como lider di fraccion ay bo sa un carta of ayer di SCOA. Ki ta bo prome reaccion riba esaki? Nos a tuma nota di dje y e ta bou tratamento. M'a tuma contacto cu directora di SCOA, m'a sinta cu Landsbemiddelaar awe, m'a sinta cu SEPA, den contacto cu Minister di Enseñansa, dus nos ta atendiendo e debidamente. Pa boso di fraccion di mep e ta un no-go, hisa medio schoolgeld? Señora, ki bo ta opina riba e situacion di Eddie Paris? Bia pasa bo pidi cabes di Nuiboer, bia aki Eddie Paris nada? Señora nada? Integridad? Esei ta contesta di lider di fraccion di mep, señor Dòkter Anders Sharlini Tromp-Lee. Aki rato mas informacion ariba 24 ora.com. Nos ta e prome den noticia. Salida di lider di fraccion di fraccion di mep, señora Sharlini, Dòkter Anders Sharlini Tromp-Lee.